Mate. Ai. To aphrangsi pini nanglitum media korte atum aphan, nelitum Jaipong arat hoi pen suri suri nangtum aphan nangchetongdun apot suri akardom pajirlo. Pini nelitum ladak tongsekot kachetong nangkok alamthe lapu henlo. Kedamtang barla chiklo apor, nelitum Jaipong ahavar arlo matha un-e pin, ajo jirlo phirlo apor, inglong pen lang nangkangbak ajok, labangso alang adontin Lokhon Bey arong pen chenglo, Jaipong arat, mane dak arat kedo-an, lapen ke Jaipong ahavar arlo kedo arong kisuman ahem arit, laso lang kangno majok, penang nahok tekanglo. Halaso ahut ajahak ahem ke alanglitum a-documents, alanglitum tangka poisa kachoburti asapso ta lang ponpidetlo, lapen ke bi longhong chainong lahai anta ponpilaplo, lapen ke hala fishery along ok kachopangreng lahai anta ponpilaplo. Lasi alanglitum kesung thektik apor ahut neliphan ta tongsekot ladak arat atum phone nangcall pen, neli tame tongsekot jirlo phirlo tame dak vanglo, nanghumrilo, laso nangkehumri ateng pen thekdam longlo, ahokpet alanglitum ahem arit penang nahok tekanglo. Halaso alang kethe ajok lasi. Laso aphi puthot neli tame tongsekot nelitum Karbi Anglong along nongnam kachethang klong mangteng kedo Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, alangliphan choningri pen tongsekot labangso akesung pen apajok ponnang pusi alangli tame amethang puthot arni alangli tongsekot alangli chevangphlut gute Karbi Anglong a-team pen vangsi ladak kesung kepho atum aphan alomsovet apor relief aphan tame alangli sang, dali, phurui athe, jangthu lapen ke tarpaulin tame alangli tekanglo. Lapen halaso ahut alangli kevang tekang, kevang ahut kahumri tekangvek ahem alangli pukanglo je labangso kesung pen neli nangpajok ponvekji, lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nelitum 1,30,000 atangka nelitum nangpajirpo pu pen alangli alamchak kachepi tekang ateng pen atumi anke alangli alamchak chepapleng pen Jaipong arat aphan amahang paklar ponlo pusi nelitum Jaipong arat hoi pen lasi alangliphan suri suri nelitum akero pajir pon kangtung. Lasi nelitum Jaipong arat hoi lapen ke nelitum neli Langhin VDC chairman hoi pen tame alangli manpeng kedo Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangliphan nelitum Jaipong arat, Salabor arat lapen ke Langhin constituency arlo kedo a-Karbi do-an nelitum alangliphan suri suri akero pajirlo. Labangso kesung nelitum nangpajok pon thek apot. Choko malang ta. Okay. Beneficiary atum aphan. Beneficiary bang. Hala check ta.